Timor Port Tibra simu sertifikadu husi International Ship and Port Facility Security, ISPS, hodi rekoñese Portu Tibra nia fasilidade seguru liu. Iha segunda semana ne'e, Timor Port Tibar simu sertifikadu husi International Ship and Port Facility Security, ISPS, ne'ebé entrega diretamente husi Diretór Nasionál Transporte Marítima, Alberto Pereira, iha salaun enkontru Portu Tibar. Chairman Timor Port, Rafael Ribeiro hateten, Timor Port marka istória foun simu sertifikadu husi International Ship and Port Facility Security, ISPS, tanba rekoñese Portu Tibar nia fasilidade seguru liu ba ró kontainer sira ne'ebé tama mai iha Portu Tibar. Ya, hanesan ohin ha'u hatete katak ida-ne'e hanesan istória foun ida ba Timor, tanba portu ne'ebé maka ofisiál hetan sertifikadu ISPS code, ne'e hatete katak portu ne'e seguru, ou fasilidade sira-ne'e seguru, halo operasaun, no mós ró sira ne'ebé maka tama mai iha ne'e mós sei opera ho seguru. Ida-ne'e regra barak la halimar, regra ne'ebé mak atu implementa ne'e iha barak la halimar, i ne'e tanba ne'e mak ohin ha'u dehan katak ami servisu ho tempu naruk, para atu tau regra sira-ne'e la'ós ko'alia de'it, maibé hakerek, i tau iha dokumentasi, ema hotu-hotu tenke ser be halo tuir, por ezemplu, hanesan bainhira tama husi odamatan, tenke ser iha ID, ema ne'ebé maka cek didi'ak, ema ne'e atu halo saida, nia uza saida ba fatin ne'ebé, ne'e tenke ser identifika hotu lai, mak foin tama dala ida labele hanesan iha Portu Dili, ema balu tama ba halimar iha laran, ema ba halo kail ikan, la'o halimar ne'e, ne'e labele tanba ne'e bazeia ba sertifikadu, bazeia ba ISPS code ne'e, ita labele halo ida-ne'e ba iha área portu ninian. Diretór Nasionál Transporte Marítima, Alberto Pereira hateten, sertifikadu ne'e atu tuir rekizitus ne'ebé internasionál IMO fó hodi halo seguransa seguru liu ba ró sira iha portu laran. Ne'ebé ita hotu hatene katak foin daudauk ne'e Parlamentu Nasionál ratifika ona Konvensaun haat, inklui mós ida SOLAS ne'ebé mensiona iha laran kona-ba ISPS code nian. Ne'e duni, ISPS code ne'e nia objetivu para hodi regula, hodi halo kontrolasaun ró ho ema ne'ebé tama sai iha portu laran. Tuir sertifikadu ohin fó ba ne'e para hodi implementa iha terrenu ba ró ho ema sai tama tuir rekizitu ne'ebé husi IMO fó, International Maritime Organization fó, ne'e liuhusi SOLAS ba, nia hatete katak ISPS code ne'e hodi halo monitorizasaun, halo adapta ba seguransa, ba fasilidade, ba ró no iha portu laran. Iha serimónia entrega sertifikadu ne'e partisipa direta husi Diretór Nasionál Transporte Marítima, Chairman Timor Port, reprezentante migrasaun, reprezentante husi saúde, reprezentante husi alfándega, Pertamina, ETO no emprezáriu sira iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.